Mayap a bengi pu, kapatad kang Kristo. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da Rizardas and Luz Medina at ing kayang familia. Joanna Dizon, Apostolado ning Panalangin, O'Neil and Shiara David at ing kayang familia, Ryan at Risa David at ing kayang familia, Lorna David at Cabalya family, Bernadette Messina Ching, Rizal San Pedro, Frank at May Valdez. Para king aldo rang kebaitan di Presi Yu, Jenny Beltran, at Beng Sanjongco. Para king espesyal a intensyones da ri Mariel Miranda, Mary Manette Pineda, Familia Paldeng, Joselito Garcia, Carmela Ann Castro. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Gloria Sese, Mario Pasion, Benita at Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Walter at Irene Autencio, Teresa Juanita Gorospe, Marilyn Miranda Petro, at ding sabla tang kapatad a masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king familia nang Annie Razon at familia nang Antonio at Josefina Guevara. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu bie, di Cesar David, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Nelson Garma, Richard Jules Medina, Corazon Rivera, General Amado de Mata, Merla Mangalus, Ricardo Caballa, Anicia Teodin, Architect Joel David, Doctor Vicente Gonzalo, Edward Eusebio, Rodolfo Toledano, Ciriaco Toledano, Nelson Benitez, Rodrigo Benitez, Jose Yazon, Perla Yazon, Trina Yazon, Luna Piezas, Arlene Piezas, Rosario Pasia, Elvira Villanueva, Remio Pabalate, Consuelo Maningas, Perfecto Maningas, Corazon Carbungco, Natividad Fernando, Lolita Estor, Rey Co, Ruben, Leonila, Milagros, Mark Kevin, Joaquin, Epifanio, Maria, Leonor, Jose, Cristina, Nelson, Ate Floral Ibarrientos, king kayang first death anniversary. At ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu, laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamu. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banal na Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Judas Tadeo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya ngeni ing piesta, ing solemnidad ning kabanal-banalan a pusu nang Jesus. Sisian tala ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Eleison, Christe eleison, Christe eleison, eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, eleison, eleison. Aleluya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Aleluya king Dios, pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamba, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamba, pasalamat, parangalan da ka. Aleluya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Aleluya king Dios, king pekamatas banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, magtamasa kami karing kalam ning lugud a tinggap ming sisibul king pusu nang Jesus a kekang Anak. Ibuklat mo ring kekaming pusu, ban makapakirake kami king kayang bie, at ban isundu mu keng panuanan king kayang lugud. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming i Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Ezekiel. Aku ing Ginung Dios, sasabian ku kekayu, king aku ing lumingap karing tupa ku, at ingatan ku la. Nung makananu na lang panintunan ning pastul ding tupang misalbag at kaybat tipunan na la, makanyan mu naman ing kanakung daptan. Kunan ku la karing miyayaliwang lugal, nung nu la mikalat kanitang aldo ning dulum at kasiran. Tipunan ku lang miyabe-yabe, at ibalik ku la king sarili rang bansa. Tairan ku lang magbalik karing bunduk at karing batis na ning Israel, at idala ku la karing pastulan a mangalabung. Payuntulutan ku lang manyibsiban king sagiwang dikut karing bunduk at kapatagan, at karing sablang malabung a pipagpastulan ning bansang Israel. Aku mismu ing maging pastul da ring kanakung tupa, at panintun ku lang lugal a pipagpainawan da. Aku ing Ginung Dios, ing magsalita. Panintunan ku la retang mebating, ibalik ku la retang melili, uluan ku la ring mesugat, at pakayapan ku la retang ating sakit. Dapot paten ku la retang mataba at masikan, uling aku metung kung pastul a darapat ketang matulid. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing kekatamu pung pakibat, ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ulitan taya pu. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan, at king makapasno danuman, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Ing pamarug mu't tukud, ilang kaku babie sikanan lub. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Misasadya kang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku king laru keya yang lalanyan. Tula ku e makanyan-kanyan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pawang ing kayapan at lugud, ilang mantabe kanaku. Kabang mabie ku, at king bale ku ning Ginu, manuknangan ku king kapilan pa man. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Tigtug na ning Dios ing keyang lugud karing pusu tamu king kapamilatan na ning Banal a Espiritu a pagkalub na ning Dios kekatamu. Uling kanitang kasalukuyan tamung alang akarapat, king panaun a tildu na ning Dios, mete ya i Kristo para karing taung makasalanan. E mayan king ninuman ing paimate ya, alang-alang mu king metung a taung makatuliran. Mekad para king metung a taung mayap, atin bisang paisubu agyang king kamatayan. Dapot mete ya i Kristo para kekatamu, kanitang makasalanan tamu pa. At iti patunayan na king kaluguran na katamu ning Dios. Anti na ning ngeni malapit ta na king Dios, king kapamilatan ning kamatayan nang Kristo. E kasi lalu tamung asisiguru king ya iligtas na katamu king kasbu na ning Dios. Kaniting milabas, meging kasalang na katamu ning Dios, dapot malapit tamu keya king kapamilatan ning kamatayan ning keyang Anak. Ngening metanggap ta na king Dios, lalu tamung ayasahan ing miligtas king kapamilatan na ning bie nang Kristo. Aliwa mu yan, magsaya tamu king Dios king kapamilatan ning Ginu tamung Jesucristo. Uling kapamilatan na, meging kakaluguran na katamu ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Itamu ngan pu. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu. Balu ku la ring tupa ku, at ding kaku, balu ra ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Salita neng Jesus iting talimhaga karing Pariseo at karing eskriba, ngana, "O nu mong ing metung kekayu, atin yang dinalan a tupa, at kebatingan yang metung kareti, nanu mo ing gawa na? Lakwan na la ring 99 king pastulan at paintunan ne ing mewala anggang e ne akit. At nung akit na ne, masaya neng pusanan karing pago na at iuli ne, at kaybat kumbiran na la ring kaluguran na at kasiping bale, at sabian na karela, 'Matula kung tutu, uling ikit ke ing tupa kung mebating. Munta kayu keni, magsaya tamu.' Sasabian ku kekayu, makanyan mu naman mika migit kasayahan king banua, uli na ning makasalanan a sisisi at painggulut king kayang kasalanan, kesa karing 99 a banal a e kailangan sumisi." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kebatingan na ko pu ba at penintun ye ba? Have you ever lost something? And did you ever look for it? Tungkul ya pu keng mawawala ing kekatang ebanghelyu kaniting piesta ning Sagradong Pusu kaniting banua. Tungkul ya keng mawawalang tupa, the parable of the lost sheep. Pilan la reng mawawala, ngana ning ebanghelyo, metung versus kareng atyu, kareng e mewala, 99 la. Balu yu pu nung i-compute taya keng percentage, 0.01 ya ing mawawala. Kumpara ketang 99% la reng atyu or 0.99% la reng atyu. 0.01 versus 0.99. Keng pung accounting ing aus da ketang 0.01%, immaterial, insignificant, alang kwenta. Yeah. Pwede tayang ausan ining mawawalang metung a tupa, insignificant lost, immaterial lost. Pota pung insignificant ya ing mawawala, immaterial ya ing mawawala, keng accounting, pwede neng paburen. E mu ne panintunan, uling ala ne mang epektu, ala ne man kwenta. 0.01%, what is the effect? Immaterial, ngana ning auditor, insignificant. E na kalupa nung ing mawawala is 25%. O kaya naman nung ing mawawala is 50%. Pero nung 0.01 ya, o nung versus 0.99, ala yang, e ya significant kesa ketang nung 0.25 ya or 0.50 ya ing mawawala, ngana ning auditor, e ya pwedeng paburen. Kailangan yang panintunan, e ka tuknang anggat e me akit. Actually, atin ya pang kapartner ining parable of the lost sheep. Ing kapartner na, the parable of the lost coin. Sentimu, by whose value by itself, pota sinabi meng sentimu, whose value by itself, it's nothing. Nanu ya ing sentimu kumpara karing hundreds? Nanu ya ing sentimu kumpara karing thousands? Nanu ya ing sentimu kumpara karing millions? Again, keng accounting, nung sentimu ya mu ing mawawala, pwede mu neng e pansinan, pwede mu neng paburen, kasi immaterial ya mu, insignificant ya mu ing epektu na keng financial statement o keng financial report. When the lost is just least, Potang ing mawawala, ditak ya mu, malati ya mu, 0.01 ya mu, e ne kailangan pantunan. Metung a tupa versus 99 a mewawala. E ne kailangan paintunan. But not to the Lord Jesus. But not to the Lord Jesus. King mata na ning lipunan, ala nong ulaga dening 0.01. Ala na lang ulaga dening king mata da ring tau. Mengari lang sentimo. Mengari yang 0.01 ining metung a tupa. Reng amanuan na ning Ginu ila pin deng makasalanan, deng strayed, naligaw nang landas, pwede mu naman deng nawawala sa sarili. Ing ulaga da, 0.01. Yan. Buti kung meron pang worth na natitira kahit na 0.01. Nanu ing ulaga na ning mikasalang ausan dang kalapating babai, mababa ang lipat? Nanu ing ulaga na ning mikasalang ausan dang ex-convict o black sheep? Nanu ing ulaga na ning ausan dang the unchurched? 0.01. Inyang panaun na ning Apung Ginu, ninu reng alang ulaga? Deng talapanyingil buis, deng biyuda, deng masakit, deng kalulu. Ala la kanung pamikayaliwa keng metung a tupang mewala. Pero balu yu king Apung Ginu, dening alang ulaga, o di lang paintunan na. Dening alang ulaga, ining metung a tupa, ining metung a sentimu, obat ilang paintunan na dening mikasala, dening talapanyingil buis, obat ilang paintunan na. Kekatamu, potang ing metung a mewala, penintun me, nanung sasabian mu, atin ya kasing sentimental value. The word value. Atin ya kasing sentimental value. Penintun no ning Apung Ginu. Agyang metung yang tupa, insignificant. Agyang metung yang sentimu, immaterial. Agyang makasalanan la king lawe ning lipunan, agyang atyu la king lele king mata da ring tau. Penintun na la, uling king Apung Ginu, valuable la. To God, one person's worth, king Apung Ginu, ing ulaga na ning metung a tau, e ya mababawas uli na ning bilang, e uling metung ka mung tupa a mewala, mababawas na ka ulaga, e uling sentimu ka mung mewala, mababawas na ka ulaga. It never diminishes its worth by its quantity. To God, the value of one sheep is the same as the value of the 99 sheep. The value of one sentimo is the same value as the hundreds and the thousands. To God, the value of a sinner is the same as the value of 99 saints or 99 righteous. Bakit? Kasi itamu ngan, lelangan na katamu. Itamu ngan, menibatan tamu kaya. At nung menibatan tamu kaya, we all have the same value. Only a heart that is sacred, like that of the Lord Jesus, will look for an insignificant lost, will look for an immaterial loss. Nya, salamat king Sagradong Pusu nang Jesus. If ever I get lost, I will never get lost of my value. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya mu naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin ta king Ibpa ning pakalulu at Dios ning pamamatula, a mibuklat para kekatamu king pusu nang Jesus, karing alang anggang pibandian ning lugud. Nga tamu ngening manalangin, Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para king banal a Ibpa, para karing obispo at ding sablang pastul ding kaladua. Masigasig la sanang magobra para king pagarian ning Dios, keti king yatu, kambe ning maragul a lugud at lubusan a pamagtagulaling, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at para karing sablang relihiyoso, ikonsagra ra sana ing kabilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, ing sentru ning divinong lugud a mikatawan tau, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing kekatamung pamilya, ban ding sabla rang galame, akua rang atalus ing lugud nang Jesus king balang metung karela, at mibie-bie la king tune lugud at pamanintindi king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatang ngang makatipun keti king lugud nang Jesus, ba tamung akamtan ing tetagan sumisi karing kekatamung kasalanan, at akit ing lugud ban gawang kapamayaran para karing palpikasala, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da di Sardas and Luz Medina and family. Kapasalamatan nang Joanna Dizon, ding apostolado ning panalangin, O'Neil and Ciara David, Ryan and Riza David, Lorna David and Cabalia family, Bernadette Messina Ching, Rizal San Pedro, and Frank and May Valdez, at ding karela ngang buung pamilya. Para king tanggapan na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan da ring mag-birthday, Presi Yu, Jenny Beltran, at Beng Sandiongco. Pagkalam na sa ing special intention da ri Mariel Miranda, Mary Manette Pineda, ing pamilyang Paldeng, Joselito Garcia, at i Carmela Ann Castro. Pagkalam na sana ning Dios ing kapagnasan dang speedy recovery and good health di Gloria Sese, Mario Pasion, Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Walter and Irene Autencio, Teresa Juanita Gorospe, at i Marilyn Miranda Petro, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabe at protection ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani Rason at pamilya nang Antonio and Josefina Guevara, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kaladua da ri Cesar David, Manuel, Teresita, at Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Nelson Garma, Richard Jules Medina, Corazon Rivera, General Amado de Mata, Merla Mangalos, Ricardo Caballa, Anicia Teodin, Architect Joel David, Doctor Vicente Gonzalo, Edward Eusebio, Rodolfo and Ciriaco Toledano, Nelson and Rodrigo Benitez, Jose, Perla and Trina Yazon, Luna and Arlene Piezas, Rosario Pasia, Elvira Villanueva, Remigio Pabalate, Consuelo and Perfecto Maningas, Corazon Carbungco, Natividad Fernando, Lolita, Estor, Reiko, Ruben, Leonila, Milagros, Mark Kevin, Joaquin, Epifanio, Maria, Leonor, Jose, Cristina, Nelson, Ati Floral Ibarrientos on his first death anniversary, at ding kaladuang alang makaganaka karela, at ring atyu king purgatoryo. Panalangin tamu naman ing kekatamung sariling kaligtasan laban king COVID, ing kaligtasan da ring kekatamung frontliners, ing malagwang kapaldanan da ring masakit king COVID, at iyuli no sa mu naman king kayarian nang maligaya ring kaladua da ring kapatad tamung mete uli na ning COVID. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, sinugat mi ya ing pusu ning kekang Anak, i Jesus, dapot pigdala na keng kapatawaran at grasya. Saupan mu keng patutu king pasalamat ming lugud at gawang kapamayaran para karing kekaming kasalanan. Kapamilatan na ning pusu nang Jesus a Anak mu at Ginu mi. Amen. Talakad pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, lawen me ing pusu nang Kristo a mitmung lugud kekami. King uli ning kayang lugud, tanggapan me iting Eukaristia at patawaran mu ring kekaming kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu la ding pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin. O Ibpa, Dios king alang angga, at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a kekaming Ginu. Ing lugud nang dakila yang meging dalan ban daun na ing sarili na alang-alang king kaligtasan mi. Inya mitas yang makapaku king krus. Ibat king tagiliran nang metandus king sundang, minagus ing daya at danum, at kapamilatan na niti mayayaninag ing kekang Iglesia. Ing Iglesia mu, ya pin ing meto yatu a tinanggap king pusu ning kekang Anak, pusung pagsakdalan da ring tau, uli na ning lugud na. Kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Sana, sana king kakatas-kataasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu Ginu. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mo sana dening ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulu, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana, tanggapan ye iti, iko ngan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya na ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Nya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kami matangpang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe ning kekaming Papa i Francisco, kambe ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mie at ding sablang meyangun na king bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, lalung-lalu na ding kaladuang panalangin mi kaniting misa. Gawan mu ke ngan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Kami a atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip Mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala keka, anti ing mamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaup king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan. Nio ing Kordero na ning Dios, nio ing milalako king kasalanan na ning yatu. Nuan la ding mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Siklaud tangan pu para king act of consecration to the Sacred Heart of Jesus. Panimuna na pung Sister Mirna Uliege. Please all kneel. Act of consecration of the human race to the Sacred Heart of Jesus. Most sweet Jesus, Redeemer of the human race, look down upon us, humbly prostrate before your altar. We are yours and yours we wish to be, but to be more surely united with you, behold, we freely consecrate ourselves today to your most sacred heart. Many indeed have never known you, many, too, despising your precepts, have rejected you. Have mercy on them all, most merciful Jesus, and draw them to your sacred heart. Be King, O Lord, not only of the faithful who have never forsaken you, but also of the prodigal children who have abandoned you. Grant that they may quickly return to their Father's house, lest that they die of wretchedness and hunger. Be King of those who are deceived by erroneous opinions, or whom discord keeps aloof, and call back to the harbor of truth and unity of faith, so that soon there may be but one flock and one shepherd. Grant, O Lord, to your church assurance of freedom and immunity from harm. Give peace and order to all nations, and make the earth resound from pole to pole with one cry: Praise to the divine heart that wrought our salvation. To him be glory and honor forever. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, pray for us. Kaybat na pu ning misa, mika prosesyon tamu pu. Agkatan da kayu pu. Talakad ta pu. Bukas pu ing misa na ning Immaculate Heart, ita pung 7:30 a.m. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, katmuan na ke sanang lugud niting sakramentu, ilapit na kami sana kang Kristong Anak mu at saupan na keng makakilala kaya karing para ming tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa ampon ing Anak ampon ing Banal a Espiritu. Amen. Kaybat na pu ning misa, e ku pu pasiklod bang kanita makapagprosesyon tang agad. Ing kekatang misang Sagradong Pusu, meyari ne. Ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.